Nkuza Pharma, idandarizo ry'akarorero ry'imiti ivura abantu, yuguruwe ku mutumba wa Buhabwa, komine ya Bisoro mu ntara ya Mwaro. Hari kuwa 5 Mukakaro. Segonda 30 amashimeshi. Farumasi yuguruwe mu ntumbero yo gufunyiriza urugendo abenegihugu bo ku mutumba wa Buhabwa no mu micungararo yaho bahora bagenda urugendo rurenga ibirometero 30 baja kurondera imiti hadasizwe inyuma no kugabanya ubushomeri muri iyo komine. Turifuza gufunyiriza urugendo abenegihugu mu kubaronsa umuti wose bazoba bandikiwe n'umuganga bifitiye uburenganzira atiriwe aracumukura. Mbere n'uwo tutazoba dufise muri Nkuza Pharma izomufasha kumutumirako aho uri hose awutore ngaha ku cicaro ca Nkuza Pharma atiriwe araruha. Umufuka butumba wa Buhabwa yagize iciyumviro cyo kubaka iyo farumasi, arasaba abajejwe intwaro ko bokorohereza abifuza kurangura imigambi y'iterambere mu makomine yabo. Hari byo dusaba, turasaba ubuyobozi bw'ikomine yacu mu gihe cyose umwenegihugu agize indoto z'umugambi uteza imbere abenegihugu ko yoshigikirwa bimwe biboneka. Turasaba kandi mu gihe komine yozana umuyaga nkuba n'amazi ku isoko yacu ya Wimfizi itwegereye ko natwe yoduha ikontere, kuko hari imigambi twifuza kurangura ngaha ariko bidashoboka atamuyaga nkuba dufise. Musitanteri wa komine Bisoro akaba yakingurutse ico ciyumviro, agira ko atera kamo n'izindi mvukira guteza imbere ikomine bavukamwo. Ikintu cyose wifuza kugira farumasi itera imbere tuzogushigikira twivuye inyuma, kuko nicyo tubereyeho nicyo abenegihugu badutoreye. Ahubwo sabe nizo mvukira zose zigushigikire nazo zizane iyindi migambi ngaha. Ishirahamwe ABG risanzwe rikorera imigambi itandukanye y'iterambere muri yo ntara ya Mwaro, rikaba naryo ritatanzwe kuri uwo mutumba gusigurira abenegihugu bari bakoraniye ngaho imigambi yaryo. Twarashyizeho microfinance yitwa Grossodeco Twikangure muri ntara ya Mwaro, isanzwe iri muri komine Nyabihanga. Ariko vuba turifuza ko no mu Kayokwe tuhashika. Ariko tumaze kumva abenegihugu ba hano bavuga ko ibarabara barirose, isoko bakarironka, bakanaronka n'imiti ishobora kubafasha mu gihe baheje kuvyandikirwa na muganga. Ndagaruka baheje kuvyandikirwa na muganga, kuko yabivuze ati si mw'isoko uzoza kugura, uzoza ari uko umuganga afite uburenganzira yabikwandikiye. Rero twumvise ko na microfinance muyifuza hano, twavyumvise kandi twabitahuye, twabishize ku muzirikanye. Turumva kamo kanyu, turumva ko muri ya ngendo igihugu cyacu ciza n'abategetsi bacu bakunda kuduhamagarira yo kwijukira imigambi y'iterambere. Natwe ntitwasigaye inyuma, dufite imigambi myinshi turangura, ariko uno mugambi wa microfinance turifuza kurangurira hano. Ari nacyo gituma twogira ko dusaba inzego ziri hano kutwumva, kunazo tworohereza kandi kugira ngo n'abenegihugu ba hano bashikirwe n'iryo terambere bifuza. Nkurunziza Zakari rero akaba atari uwo mugambi wonyene afise, akaba yiteguriye no kubaka muri kazoza ivuriro ry'amaso iruhande y'iyo farumasi.